لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم وسائر المسلمين من الفائزين. يا عباد الله، من أحكام السلام، فإن من شعائر الإسلام العظيمة شعيرة السلام التي حثنا عليها، كما قال صلى الله عليه وسلم: ما حسدكم اليهود على شيء ما حسدوكم على السلام والتأمين، ولكن للأسف غفل أو تغافل عنه كثير من الناس، وجعلوه خاصا للمعرفة وللأصحاب، تركوا قول النبي صلى الله عليه وسلم: وتقرئ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. رواه الإمام البخاري. ولكن لا عجب، فقد قال صلى الله عليه وسلم: بين يدي الساعة تسليم الخاصة، وفي رواية أخرى: من أشراط الساعة السلام للمعرفة. وما ذلك إلا إحراما وبخلا، والعياذ بالله. فقد قال صلى الله عليه وسلم: أبخل الناس الذي يبخل بالسلام. إذن أيها الأحبة، ما حكم السلام في الإسلام؟ قال العلماء: إن السلام سنة مؤكدة ورده واجب، كما قال الله عز وجل في محكم التنزيل: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. قيل للإمام أحمد، إمام أهل السنة والجماعة، رحمه الله تعالى رحمة واسعة: ما تقول يا إمام في رجل مر بقوم فسلم عليهم فلم يجيبوه؟ قال الإمام رحمه الله: يسرع في خطاه لكي لا تلحقه اللعنة مع هؤلاء القوم. يا عباد الله، السلام معناه عليكم الأمان والسلامة من الله. والسلام اسم من أسماء الله عز وجل. لله 99 اسما، ومن بينها السلام، كما قال سبحانه وتعالى: الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. وفي الصحيحين من حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله هو السلام. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, haray khutba meɗen on hannde ko yiilotoo ko fii salminaango. Salminaango no jeyaa e maandeeji Lislaam. Haray alaa hay e huunde ko Alyahuuda e Annasaara añiri en enen julɓe ɓen, ɓuri ngoo salminaango ngo watten hakkundeeji meɗen e ammingol ngol ɓaawo imaam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo ko ɓuri wuddude e yimɓe ɓen fow, ko ɓurɗo wuddirde salminaango. Mo innataa assalaamu aleykum, o ronka ma jaabagol. Wo yahoyay non ka maandeeji no tawaa e maandeeji darngal tosooki ɗin, aroyay haa hara sa yi'ii neɗɗo, o hiwrotaako si wonaa on mo o anndi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo haray maandeeji darngal ɗin no tawaa e muuɗum hiwrondirgol hakkunde anndindirɓe ɓen tun, wo ɗum non haray ko perdugol moƴƴere no tawaa e ngun nguddan ɓurɗan mawnude e nguddanji, haray yo Allaahu on dandu en. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ñaawoore salminaango ka Lislaam ko sunna tentinaaɗo. Haray ruttugol non salminaango ngon, haray ɗum ɗon ko ko waɗɗii, ko waajib. Alla daali ka deftere makko, so on salminaama, salmitee ko ɓuri moƴƴude no salminiraɗon non, maa ruttoyir ko salminaɗon kon. Ɓe lanndii Imaamu Ahmad, enee ko honɗum wi'uɗaa fii neɗɗo, o feƴƴi o tawi yimɓe, o hiwrii ɓe haa o gayni, ɓe ronki hiwritaade. Imaamu Ahmad rahimahullahu ɓe maaki, wo haray ko yo gundu heña, o iwa takko maɓɓe ɗon, fii hannde kadi kuddi Alla ndin e tikkere Alla ndin nde no tippoo e ɓen saliiɓe ruttugol salminaango, hara kanko o feƴƴi. Ko wi'etee salaam, ko woni ɗum ko yo hoolaare e kisal wonu e dow mooɗon. Si goɗɗo non añii ɗum ɗoo, haray alaa ko o yiɗata. Haray o wi'etee assalaam, ko inɗe jeyaaɗe e inɗe Allaahu subhaanahu wa ta'aala. Alla no mari inɗe 99. Kala moftuɗo ɗe ka sala mun o naatay aljanna, no tawaa e majje assalaam. Arii e selluɗe ɗen ɗiɗi, Sahihul Bukhari e Sahihu Muslim, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Inna Allaha huwa salam," Alla ko kanko tigi woni hisuɗo on. Ya ibadallah, min fadaili salam, lissalami fadailun jamma, la tu'addu wa la tuhsa. Minha, awwalan, imtithalu sunnati nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Thaniyan, anna salam sababun li dukhulil janna bi salamin. Qala alayhi salatu wassalam, ya ayyuhan nas, afshu salam wa at'imu ta'am wa sallu bil layli wan nasu niyam tadkhulul jannata bis salam. Wa min fadaili salami ayyuhal ahibba sababun lil khuruji minal bukhul. Kama qala alayhi salatu wassalam, abkhalun nas allazi yabkhalu bis salam. Wa min fadaili salam anna salama mujibun lil maghfira, kama qala alayhi salatu wassalam, inna mujibatil maghfira bazlu salam wa husnul kalam. Khamisan, min fadaili salam anna salam sababun lil ulfa wal mahabbati baynal muslimin. Qala afdalu salatu wassalam, ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, afshu salama baynakum. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, no tawaa e ɓure ko woni e salminaango, salminaangol hakkunde julɓe ɓen, googo on taw ko ñentingol sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Salmingol kadi no wona sabu ko okki goɗɗo aljanna. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, ko onon yo yimɓe, saakitee salminaango hakkundeeji mooɗon, ñamminee ñaametee, juulee jemma hara yimɓe ɓen hino ɗaanii, on naatay aljanna wondude e kisiyee. Saakitugol salminaango no tawaa e sababuuji ko yaltinay ma e nder nguddan. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, ko ɓuri wuddude e yimɓe ɓen fow, ko on wuddirɗo salminaango. Saakitugol salminaango no tawaa e sababuuji ko wonata sabu yaafaneede bakkaatuuji ma. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, inna mujibatil maghfira, no tawaa ko waɗɗinanta goɗɗo fii yo yaafe, saakitugol salminaango e moƴƴingol yewtere. No tawaa kadi e ɓure ko woni e salminaango waɗay giggol hakkunde julɓe ɓen. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, ala adullukum, on accataa mi yeetoo on, bi shay'in, e huunde, idha fa'altumuhu tahababtum, si on waɗii ɗum on yiɗindiray. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, أفشوا السلام بينكم. أيها الأحبة، كذلك أيضا، إن من فضائل السلام أنه حق من حقوق المسلم على أخيه المسلم. قال عليه الصلاة والسلام: حق المسلم على المسلم ست، وفي رواية: حق المسلم على المسلم خمس، وذكر من بينها: إذا لقيته فسلم عليه. ومن فضائل السلام حصول السلامة في الدنيا والآخرة. قال صلى الله عليه وسلم: أفشوا السلام تسلموا. ومن فضائل السلام أيها الأحبة إحياء لسنة الحبيب المصطفى صلوات الله وسلامه عليه. أيها الأحبة، تاسعا من فضائل السلام حصول العلو والرفعة، كما قال عليه السلام: أفشوا السلام تعلوا. وعاشرا من فضائل السلام سبب لدخول الجنة. قال عليه الصلاة والسلام: لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, no tawaa e ɓure ko woni e salminaango, ko haqqee julɗo e dow julɗo musiɗɗo makko. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, haqqee julɗo e dow julɗo musiɗɗo makko ko piiji jeego. E fillayee goo ɓe inni ko piiji jowi. No tawaa e majji, إذا لقيته فسلم عليه, sa fotti e makko ko yaa hiwro mo. No tawaa e ɓure ko woni e salminaango, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo saakitee salminaango hakkundeeji mooɗon, on hisay aduna, hisoyon laakara, yo Alla hisin en. No tawaa e ɓure ko woni e salminaango, wurnitugol sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo maaki, kala on wurnituɗo sunna an, tawata sunna on o maayiino few, Allah subhanahu wa ta'ala wurnitay ɓernde makko nden, okka mo aljanna. Yo Allah okku en aljanna. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo saakitugol salminaango, hiɗa heɓira ɗum ko wi'etee kon ɓantal e toowugol darja. Ɓe maaki, أفشوا السلام تعلوا, saakitee salminaango hakkundeeji mooɗon, on tooway, Allaahu on ɓantay fii mooɗon. Haray sakkitoron kun e ɓure ko woni e saakitugol salminaango, ɓe inni wo سبب لدخول الجنة والمحبة بين المسلمين. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, no tawaa ko okkata aljanna, adda giggol e yurmeende hakkunde julɓe ɓen, ɗuɗɗingol salminaango hakkundeeji meɗen. Ɓe maaki, لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا. On naatataa aljanna haa tuma nde gomɗinɗon. ولا تؤمنوا حتى تحابوا. On gomɗintaa kadi gomɗinal sellungal haa tuma nde yiɗiɗon, yiɗindirɗon. Ɓe maaki, on accataa mi yeetoo on huunde tawata so on waɗii nde, on yiɗindiray. Onsay sahaabaaɓe maaki, yeeto men, yaa Rasuulallah. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, أفشوا السلام بينكم. Saakitee salminaangooji hakkundeeji mooɗon, على من عرفت ومن لم تعرف. أيها الأحبة، من سنن السلام وآدابه هي كثيرة، نذكر بعضا منها. أولا، رفع الصوت، وثانيا، أن يأتي بالسلام كاملا، كأن تقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وثالثا، من سنن السلام وآدابه أن تكون أنت البادئ، أن تبدأ أنت السلام على أخيك. ورابعا، من سنن السلام وآدابه عند القدوم وعند الانصراف، عندما تجد القوم تبدأ بهم بالسلام، كما قال صلى الله عليه وسلم: السلام قبل السؤال، فمن بدأكم بالسؤال قبل السلام فلا تجيبوه. وكذلك أيضا عند الانصراف، لأن السلام هي السلام، هو الله سبحانه وتعالى هو السلام. وخامسا، من سننه أن يرد المسلم عليه كما سلم عليه. ورابعا، أو أن يرد أيضا بالفور. وسابعا، أن يبدأ بالسلام قبل السؤال كما قلنا آنفا. ثامنا، إعادة السلام إن فرق بينهما ولو بشجرة واحدة. تاسعا، أن يسلم الراكب على القاعد والماشي على الجالس والقليل على الكثير والصغير على الكبير. وكذلك أيضا من سننه السلام عند دخول المنزل، والسلام على الأهل، والسلام على الصبيان، وكذلك أيضا السلام حتى على المصلين. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, no tawaa e sunnaaji salminaango ɗin, townugol hito ngon, inna assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. No tawaa e sunnaaji ɗin e neediiji ɗin kadi, nde addataa salminaango hara hingo timmi, na innugol tun salaamu aleykum. No tawaa e muuɗum kadi, nde fuɗɗotoɗaa an tawɗo on. No tawaa e muuɗum kadi, sa tawi yimɓe salminaaɓe, sa fokkitii kadi yahugol kadi salminaaɓe kadi. No tawaa e muuɗum kadi, nde ruttirtaa salminaango ngon, wano hiwroroɗaa non, maa ɗum ɓeyda. No tawaa kadi e sunnaaji ɗin kadi, honɗum nde salmintaa kadi ado a lanndaade yimɓe. Sa ari a tawi yimɓe, ta lanndo ɓe goɗɗum a hiwraaki ɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ko salminaango ngon adii lanndagol ngol, kala fuɗɗorɗo on lanndal ko adii o hiwraade on, wo haray wata on jaabo mo. No tawaa e muuɗum kadi, nde ɗuɗɗintaa salminaango ngon, hay si tawi ko leggal woni hakkundeeji mooɗon. Sa naati ka juulirde ɗo, a yalti, a naatitoyi, haray no waɗɗi ma kadi ya salmin. Haray yo salmin kadi neɗɗo waɗɗiiɗo on, haray neɗɗo jooɗiiɗo on. Wonɗo e seppude on kadi yo hiwro yimɓe tawaaɓe ɓen. Ɓe ɗuuɗaa ɓen yo hiwro ɗuuɗuɓe ɓen kadi. Haray paykun kun kadi yo hiwro kadi mawɗo on kadi. Nde salmintaa kadi e ɓeynguure maa nden kadi, si tawi kadi haray hiɗa naatude, nde salmintaa kadi ka galle maa si hiɗa naatude, hay si tawi woɓɓe goo alaa ton. Nde salmintaa kadi ala sibiyaan, fayɓe ɓen kadi, ɓen ɗon kadi hiwroɗaa ɓe. Nde salmintaa kadi hay si tawi on tigi hino juulude, sa naati ya innu assalaamu aleykum, himo waawi ɓantugol junngo ngon, maa si tawi o gaynii juulude, onsay non o rutta salminaango ngon. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.